Goichania Evelyn, Ekenyoro eke nigo gegotoka ase ward ya Kisii Central eyio togoteba ere obogatagati bw'omochie o Bosongo. Namaru nao akonigwa aria atancheiri. Ase abaobisa abateneneri b'abaobisa b'oborendi bare ororo, Mospeed, noo bare. Noo bare bonsi mpaka omo county commissioner. Yes. Changamoto enene sana gochia ase ensemo eyio y'oborendi. Ime y'ecounty ya Nyamira nigo omo-MCA bw'eward ya Rigoma omosike Nyambega Gisesa anyare koba agwesokia na koenekia nigo arachi koba gagoikerania chiira chi'amagenderero echio anyarete koba akoriera abamenyi b'eward eye Rigoma echingaki are koba gagokora chikambe. Nigo ayaenekia rituko riria rero magega yogokora etaro yaye abene Gochia ase omochie o keroka chingaki anyara koba gakorotota gati y'emeroberi y'amagenderero egendererete ororo. Gokwana chingaki echio Nyambega Gisesa nigo abagakoenekia buna nigo arachie koigora chipara, naboigo koenekia oborendi oboting'u ase enchera eyemo y'okoabaonchoreria chingaki chinyororo erio goikerania obonchoreria bwabo. Nigo boigo abeire gakoerera egati y'emeroberi y'eserekari y'ekaunti ya Nyamira yabeire gekobeka gose ebwate erio koenekia buna emunicipality eyio ya Keroka yabeire kegoikerana naboigo gokina kegima Ase ekerenga ki'ogokonya boigo gokinia ebange y'ogosangererigwa y'okoreta amagenderero ime y'Ekaunti ya Nyamira. Omoriki oito korwa ase Ekaunti ya Nyamira Paul Kapokara amo namange igoro y'oroboti oru. Buna enchera eyemo y'ogoikerania chiira chiria arierete abamenyi korwa ase ewadi eye Rigoma. Omo-MCA korwa ase ewadi eye ye Rigoma omosike Nyambega Gisesa nigo achakire bene okoroisigwa gwe chibaara echio chirachi konyara koba chikoenekia buna emunicipality y'omochie o Keroka nechikonyara koba gegweteka ase obwango Naboigo kobakonya bamenye korwa ase ensemo echiga. Sisi kama municipality kuna kazi ambazo tumeanza kufanywa, kazi ya kwanza ni our back street tunataka zikuwe na tarmac, pia tutaongezea street lights na high mast lights katika town yetu ya Keroka, kwa sababu tukifikiria sisi kama Nyamira county na Keroka iko Nyamira, tunataka town yetu ikuwe kubwa kabisa naende ntu expand first phase tunatoa lami ase akorokwa ng'a Kigogi, Lala Salama. Mpaka kero echiro ime, chistreet ibere chikobekwa elami. Naende ntobwate nameke eproposal yokomenta ase elami erabekwe, twe gochia iga aria Westland, esociety eonchoke yonsi. Gokwana chingaki chi'okonyaba omoroberio oyo iga bw'okoroisigwa kwa ebaare eye iga, eyio erache konyara koba boigo gekobekwa ebirobu, anene bi'okomureka chingaki chia botuko, nigo omosike nyambega agenderere koba gakoerera. Buna nigo inse y'oborai bwaye barache konyara koba boigo bakobaroiseria abang'ina echiiro, eyio erache konyara koba gekobakonya ase obonchoreria bwabo na amagenderero ande buna akoerera. Bo chibucks chire keroka ngobeku chire lami omocontractor naro on site tukimaliza hii mambo ya lami pia tumetengenezea wamama soko kidogo na tunaongeza ngine kubwa kwa sababu tunataka wa traders wasinyeshewe banyore ase bagokora egasi are are conducive. Naende nkomenta tore we have around three public toilets within Keroka town, nkomenta tore echinde ibere, naende nkomenta tore access ya amache ase baranyore. Hii project tumeifanya sisi kama county tukishirikiana na Kenya Informal Settlements Program 2, KISIP 2. Gokwana nigo ababorire baria bagachete ase chibare chiga chigochi konyara koba chigweta, konyara koba bakorusia amagacho aya iga aroro, buna enchera eyemo y'okorua chingaki chinyororo chi'okoroisigwa kwa municipality ya iga ya Keroka. Naende ntebie abanto baria baete bonsi b'etaoni ya Keroka, onde bwensi oagachete ase epaara ere chisabe nchieta chikamake, tokogosaba orusie estructure kwabegete ase epaara. Na mi nashukuru sana kwa sababu watu wetu wengi wametoa. Omweri oye nigo agende koba gagwakera ng'a mbuya mono eserekari y'ekaunti ya Nyamira ense y'oborai bwaye omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Omosike Amos Kimwami Nyaribo ase okobwaterana koenekia buna omochie oyo igo keroka nochi konyara koba gogokina erio kobakonya abamenyi korwa ase chinsemo echi iga. Naende nimshukuru pia omogavana oito Amos Nyaribo because this development cannot be done ng'a omo MCA tari kobwaterana no omogavana. Bono omogavana ne edepartment yaye ya lands, omowaziri oboso na omochief gori wamekua wamekua kipaumbele sana ase intwe kobwaterana korora ebinto ebi bia biakorekanire naende ase okorengereria development ye etown yaito ya Keroka na koyebeka motwe. Ginkoripotera egetaseni kia obwancheto ekia Ndizi TV koruga iga ase emunicipality eyeiga ya Keroka, ime ye ecounty eyeiga ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.